kuuma Maara ni bacebanitie na gituma kiria gikuugirwa kagitene gaka kegie kwathurana kiri Maara, bakiuga gituma giki gikothia urito bwa gisiasa kiri munini wa rais, Professor Kithure Kindiki. Bariuga CS Ruku kagutumirwa kuuraga Kindiki gisiasa, bakenda atongeria bonthe kurumira urumwe na ngwataniro nikenda kiri Maara kethirwa gikigunika gisiasa. Martin Mugambi ari na nteto ijitariria. Amwe ba nthuke imbithi kuuma kiri gicigo mbunge kia Maara ibameneretie ndeto cia kugaukanua gwa kirima, ndeto iria ciithiritwe igitambaa aga nthiguruni ya Kenya gwa kagita. Sisi kama vijana wa Tharaka Nithi, sisi kama vijana wa Meru, vijana wa Embu, tumekaa chini na tumekubaliana ya kwamba mulima haipasuliwi. Ni tontu turaringire thabu, twarithiria twona atiri, kule Mount Kenya West, wenye wanasema waseme Mount Kenya West iko na kaunti tano. Tukisema Mount Kenya East iko na kaunti tatu. Tukipiga hesabu tunaona ya kwamba sisi kama Mount Kenya East tutakuwa tumepigwa chenga. Kagita karia tutwire thirikarine iju twarona jina unyuma, ndanegua division iju cia kwigua Mount Kenya ituike divided. Lakini thaa iria twina our own, kwina deputy president kuma Mount Kenya East, ni uria ukwigua kirima kigaukanue. Ka kurathukire uu gwatuika this is the time mlima inaweza pasuliwa. Nthaka ino iriuga kwathurana mugongo wa kirima ukegua kuri na mathina nkutho kiri mugongo juu, na mono mono kiri munini wa mutongoria wa mugongo, Professor Kithure Kindiki. Kwou tukona intention ya Geoffrey Ruku kua kirima giaturwe gatina good intention na Tharaka Nithi, atina good intention na kirima, ona good intention na Professor Kithure Kindiki. Tontu utiumba gutonya nyomba, ukinauga nyomba iu ni ithue wiku. Kwou bateri kethwa Geoffrey Ruku nukwigua uti part and parcel ya kirima, gwe uma. Kenya niyo ni nyomba imwe, na no tuge part iria yathondekwa, rume atiga kathi kuthondeka ndue karinji ingi nao agauka na kungi gutineo. Ta riu ni tukwigua ino yetu ya Makutano, Embu, Chuka, Meru, Maua ni ijite. Kethwa iria itambire gutumwa ri, ti nao yamba kuthi. Kwogu riu turiona gikagitanua, ni kuuga riu ona yetu yamba iriganire, nontu ingi, ona baria tutiumba kubauragia atiri, na ni bwaruthirwe, ti turega kuruthirwa niki? Baugite ndeto ino ciithiritwe igitambua i minista wa kithirikari Geoffrey Ruku nwa kwithirwe na gutumirwa na anene kenda kuthiria Kindiki woyo inya. He is very, very fighting Kithure Kindiki politically. Kwa sababu Kithure Kindiki sijakataa, akisema, akikosea, aseme hii mlima ikatanishwe, yeye ndiye atakuwa anaenda loss. Na ndio maana Kithure Kindiki amechukua that step ya kukanya Geoffrey Kiringa Ruku. Na pia sisi kama vijana, tunakuomba, tunakubembeleza Kiringa Ruku. Wewe ni mkubwa wetu. Wewe ni CS ambaye tuko na yeye peke yake huku Mount Kenya East. Tafadhali, sisi hatuko tayari kukatanisha mlima. Tumeshirikiana na tumesema mlima hatukatanishi. We are one Mount Kenya. No ethwa ati kuuga directly nakurwa na Kindiki, lakini ukathikiria bo akwaria na bo Kindiki aramucokeria, there is a fight. There is a fight in between. Yeah. Nkiripotera ndeto cia Weru kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mwa.